Aron, 2 gêm nesaf ymgyrch i ddod gan ddechrau gyda Armenia yng Nghaerdydd nos Wener. Pa mor bwysig yw e bod chi'n cael cyment o bwyntiau o'ch gemau cartref chi? Mae'n bwysig iawn i ni. Mae rhaid i chi ennill y gemau gartref i cael siawns i mynd i Germany. Felly, bydd hyn ddim yn gwahanol i hwnna. Ni wedi dechrau'n dda gyda 2 gêm olaf. A bydd hyn yn un ni eisiau ennill i roi ni yn safle mwy gwell. Chi wedi croesawu cwpl o wynebau nôl i'r garfan gan gynnwys David Brooks. Just pa mor special yw e i gael fe nôl gyda Cymru? Mae'n gwych i gweld e nôl. Mae pawb di bod o gwmpas Mae fel mae heb gadael y camp. Mae wedi bod trwy siwc gymaint dros y blwyddyn diwethaf, felly mae jyst yn mor neis i weld e nôl gyda ni. Mae Armenia wrth gwrs yn wrthwynebwyr anghyfarwydd i chi, ond o ran perfformiad chi fel tîm, beth i chi moyn gwella i wneud yn siŵr bod chi'n parhau i gryfhau nos Wener? Mae nhw'n tîm da. Ni wedi gweld fideo yn nhw, felly mae rhaid i ni fod yn barod i'r counter-attack rwy'n Sgorio gol gwych yn erbyn Turkey, felly ond o sefyllfa ni, ni eisiau trio gwella o flaen gol. Mae rhaid i ni cymryd fwy o siawns ni'n gwneud o flaen gol. Ac Aron, momentum wrth gwrs yw'r gair allweddol mewn unrhyw ymgyrch. Pa mor bwysig yw e bod chi'n cadw hwnna i fynd dros y 2 gêm nesaf? Mae'n bwysig iawn i ni. Ni wedi cael canlyniadau mor da yn y 2 gêm diwethaf, felly mae rhaid i ni ennill ein gemau gartref a bydd hwnna'n set o fe neislu yn erbyn Turkey.